Gowes dulu cari ibu-ibu muda. Inilah suasana pagi di kota Surabaya. Oh, ada ibu-ibu muda ini di sebelah kanan. Wow, abang ini curi-curi pandang. Wajahmu ku pandang dengan gemas. Hai nona manis, biarkanlah bumi berputar. Itu lagu dari Bang Utha Likumahua. Ibu-ibu muda ini memang paling tepat mempersatukan bapak-bapak se-Indonesia ya. Oke Kof, tadi malam ada gempa loh di pantai selatan. Tepat dengan kopdar hari ini ya. Ini saya perjalanan pulang mau bikin konten. Bentar lagi saya mau nyampe rumah. Oke, saya mau bikin kopdar bentar lagi. Oke Kof, saya sudah pulang rumah. Agak capek nih habis gowes. Lumayan, tadi ada 2 ibu muda yang mencuri perhatian. Ya cuma 2 itu aja sih. Yang lainnya kurang menarik perhatian ya. Semoga kekasih saya nggak nonton video ini. Ya, dasar mata keranjang. Sialan nih hantu. Ganggu aja, nggak tahu orang seneng. Saya minum kopi dulu ya. Oke, kita ngobdar lagi. Ya, brengsek bener nih vampir. Mondar-mandir mulu. Oke, kita hari ini ngobdar ya. Saya kemarin bahas konten fishing point itu kan ada satu tambahan. News sama BMKG itu fungsinya di musim hujan. Tapi ngomong-ngomong di musim kemarau ini aplikasi BMKG juga bisa membantu kita untuk mendeteksi bencana alam ya. Jadi teman-teman bisa install aplikasi BMKG, itu ada di App Store dan Play Store, semuanya ada. Nah bagi saya pribadi, aplikasi BMKG selalu saya konfirmasi dengan berita. Seperti halnya ketika saya menggunakan aplikasi Windy, selalu saya konfirmasi ulang dengan fishing point. Nah untuk aplikasi BMKG ini kegunaan yang pertama adalah deteksi bencana alam. Ini selalu saya pantau menjelang berangkat mancing ya. Bahaya juga jika kita berangkat mancing, namun tanpa kita sadari di lokasi tersebut terjadi bencana alam. Nah ini kurang lebih saya kasih contoh ya. Hehehe, ayo kita miringkan kepala lagi. Hanya di channel ini, penontonnya disuruh miring kepala terus. Jadi tadi pagi sebelum saya bersepeda itu beredar broadcast ini ya. Entah ini memang terjadi tadi subuh atau hoax dalam arti kejadian yang sudah terjadi beberapa tahun lalu kan sering kali dikirim ulang sama orang-orang kayak gitu. Nah namun saya buka aplikasi BMKG pagi tadi seperti yang saya kasih tunjuk tadi ya, itu memang terjadi gempa di pantai selatan. Nah itulah fungsinya aplikasi BMKG untuk mendeteksi bencana. Saya lihat orang-orang kumpul di tepi pantai tuh ingat kejadian tsunami 2004 ya di Provinsi Aceh. Pada saat terjadi tsunami itu saya berada di kota Medan. Pagi-pagi sekitar jam 8 itu saya masih tidur. Ranjang saya digoyang-goyang. Saya kira apa itu? Ternyata itu gempanya sangat terasa loh. Dan akhirnya saya memang pergi ke Aceh pasca tsunami, jadi relawan saya waktu itu. Ini Masjid Baitur Rahman saya datang loh ke sana waktu pasca tsunami. Jadi itu kan dekat dengan pantai ya gambarnya. Saya waktu itu datang ke pantainya bagus sekali. Kata rakyat sekitar ya, mereka bilang pas kejadian tsunami itu lautnya, pantainya tiba-tiba surut gitu loh. Dan di sana banyak ikan terdampar. Nah karena kurangnya edukasi akan tsunami, rakyat sekitar itu turun semua untuk mengambil ikan. Tiba-tiba nggak lama mereka yang pada turun ngambil ikan itu dikagetkan. Sekonyong-konyong datang itu ombak tingginya katanya segunung. Dan menghempas bersih di daerah pesisir itu. Kecuali masjid ini berdiri kokoh ya. Saat itu saya naik becak motor ya. Kalau di daerah Sumatera itu kan becak motor, yang becaknya ada di kanan kirinya sepeda motor itu. Itu kurang lebih kalau saya perkirakan entah benar atau salah ya, kurang lebih 5 km itu. Saya menyusuri hingga pergi ke masjid ini. Saya tolak-tolak kanan kiri itu nggak ada bangunan sama sekali loh. Yang tersisa dari reruntuhan rumah itu cuma
lantai keramiknya ya, sama kloset jongkok. Jadi saya berjalan-jalan di reruntuhan itu, saya tolak-tolak, nggak lihat satu tembok pun berdiri kecuali masjid ini. Saya waktu itu baru datang di Aceh tuh pasca tsunami hari ke-10. Jadi saya lihat di tengah kotanya itu ruko lantai 2 ambles, jadi lantai 1 loh, lantai 2-nya itu. Lalu ada kapal yang terdampar di atas hotel itu, nggak salah. Uang kayak nggak ada artinya loh di sana waktu itu. Jadi kita waktu itu bawa uang ya, tapi kita nggak bisa beli apa-apa karena nggak ada toko yang buka. Ada satu kedai jual nasi goreng. Saya waktu itu 2005 ya, saya beli itu harganya 30.000 loh. Padahal nasi goreng zaman itu harganya kalau di kedai-kedai kecil gitu ya, itu sekisaran masih 9 ribuan. Jadi memang saat itu kondisi Aceh sangat mengenaskan sekali. Saya di sana 11 hari. Hingga akhirnya saya pulang kembali ke kota Medan itu naik pesawat Hercules ya, milik TNI. Nah sekarang kita bersyukur ya sudah ada aplikasi BMKG, di mana kita bisa mendeteksi bencana alam gitu di sekitaran hari yang kita jalani. Apalagi karena hobi kita mancing ya, maka kita perlu sering-sering lihat aplikasi ini. Ini ya kita buka. Loh, ini ada gempa lagi loh di daerah Bali. Ini bisa di zoom ya petanya. Jadi kalau dipencet dengan jari kita zoom bisa gerak di daerah sini. Coba sih kita lihat aplikasi Windy ya di daerah itu. Berapa sih gelombangnya kalau terjadi gempa? Di sini kan kita lihat wavesnya. Oh masih normal kok, 1,5. Tadi kejadiannya jam 8 ya, jam 8 masih 1,5 di Laut Selatan. Ya masih normal ya. Kita coba konfirmasi pakai fishing point ya. Ini di lokasi Bali rata-ratanya 1,5 meter. Ya masih normal sih. Tapi ya tetap itu bencana ya. Oke, itu kurang lebih fungsi BMKG yang pertama, yaitu untuk mendeteksi bencana alam. Karena BMKG ini aplikasi yang paling update terhadap bencana alam ya. Lalu yang kedua, saya gunakan BMKG ini untuk menganalisa kira-kira bakal terjadi musibah atau tidak ketika hari H saya mancing. Oke, kita fokus pada penggunaan aplikasi BMKG. Saya gunakan ini khususnya nanti ya, beberapa bulan ke depan kita musim penghujan. Biasanya saya selalu pantau. Ini sebagai contoh ya, contoh saya mancing di kota Probolinggo, Kabupaten Mayangan itu ya. Ketika musim hujan tiba, yang selalu saya pantau itu adalah aktivitas curah hujan di daerah tersebut kurang lebih 3-4 hari sebelum hari H mancing. Nah, sebagai contoh ya, kalau misalnya saya mancing minggu depan, hari Minggu tanggal 22, itu posisi hari Kamis sudah saya lihat. Di sini kan ya karena kita masih musim kemarau ya, di sini masih cerah. Tapi itu kalau musim hujan saya selalu pantau kurang lebih 3-4 hari sebelumnya. Kenapa? Karena saya menghindari terjadinya banjir di area tersebut. Kita pasti ngalami ya musim-musim dimana curah hujan itu pada puncak-puncaknya. Kalau itu terjadi 3-4 hari hujan terus, saya selalu pantau berita. Nah ini contoh kayak bulan Maret kemarin. Kota Probolinggo ini diterjang oleh banjir hebat. Nah saya pantau di BMKG itu nggak sebatas kota Probolinggo aja, namun di sekitar-sekitar area yang mengepung spot saya. Nah jadi contohnya spot saya ada di sini ya. Itu biasanya yang saya perhatikan adalah satu, Probolinggonya sendiri. Nomor 2 adalah kota Pasuruan. Nomor ketiga adalah kota Sampang, Pulau Madura. Kenapa di contoh spot saya ini saya sampai memperhatikan 3 kota? Karena saya pernah mengalami beberapa tahun lalu di kota Probolinggo sendiri dan di kota Pasuruan itu hujannya biasa-biasa, tidak ada banjir dinyatakan di berita. Namun saat itu saya kelupaan untuk membaca kota Sampang. Waktu itu terjadi musibah banjir di kota Sampang. Sehingga akhirnya sampah dari daratan Sampang itu turun semua ke laut. Sehingga ketika kita mancing di tengah spot, itu banyak sampahnya. Kalau biasanya banyak sampah, nggak lama ubur-uburnya datang. Nah kalau ubur-uburnya datang, biasanya sudah pasti banyak songnya. Seperti itu teman-teman. Ini ya gambarannya. Saya rasa semua teman-teman sudah pernah mengalami. Enak-enaknya mancing. Waktu itu pagi kita bagus loh ikannya haup. Naik tenggiri, naik ebek. Tiba-tiba jam 6:30 pagi. Lautan sampah bergelora. Ini ada semua.
Dari karung beras sampai bungkus softtek ada semua. Akhirnya setelah berkali-kali kena sampah itu saya mulai kritis ya. Jadi saya selalu pantau kurang 3 hari, kurang 4 hari gitu. Saya selalu lihat di BMKG dan saya selalu konfirmasi lewat berita. Karena kalau sudah ketemu ubur-ubur ini saya sudah males mancing deh. Teman-teman juga kan kalau banyak ubur-ubur kan pasti song. Sama hewan satu lagi nih. Ini brengsek bener udah. Saya kalau ketemu 2 hewan ini udah males mancing. Siapa dia? Lumba-lumba. Nah, ini brengsek bener, aduh. Tapi entah ya sampai hari ini ya lumba-lumba ini nggak bisa dideteksi sih. Ketika hari baik mancing bagus, lautnya bersih, nggak ada sampah, dia juga bisa datang ya. Itu faktor X sih. Kita lagi sial aja. Kalau lumba-lumba datang sih biasanya pasti banyak songnya kayak gitu. Dia ini kan suka membuli ikan ya, ikan target terutama. Karena itu buruannya mereka kayak gitu loh. Jadi di spot kita sudah pasti lari semua ikannya kalau ketemu lumba-lumba. Jadi 2 hewan ini aduh bikin susah kalau kita lagi mancing. Itu tadi lihat ya lumba-lumbanya banyak. Kenapa? Karena spotnya bagus, dirawat sama kaptennya. Jadi ikan targetnya banyak, otomatis lumbanya ajak sekampung serbu spot kita. Oke, kurang lebih itu saja yang saya bagikan hari ini. Semoga teman-teman selalu waspada memantau BMKG juga. Saya ucapkan terima kasih. Bye-bye kok. Jangan sampai ya saya 2,5 bulan udah libur mancing. Minggu depan tanggal 22 ketemu lumba-lumba. Salam akur persaudaraan angler senusantara dari Sabang sampai Merauke. Terima kasih. Bye-bye kok.